قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما أحاط به علمك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما أحصاه كتابك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما نفذت به قدرتك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما خصصته إرادتك. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ассаламу алейкум, аявлу дин къардашлар ва дин къызардашлар. Аллагь буюрса, бугюнгю насигьатыбыз Къадир гечени гьакъындан болажакъ. Аллагьу Таалагъа битмес даим макътавлар болсун бизге шу сыйлы Лайлатул Къадир гечени берген саялы. Алимлер бу Лайлатул Къадир деп айтагъан сёзню маънасын чече туруп, бир нече тюрлю маъна бере. Шо маъналардан бириси тыгъыслыкъны гечеси деген маънадыр, къардашлар. Лайлатул Къадир деген сёзню маънасы тыгъыслыкъны гечеси деп айтагъан маънадыр. Неге деп айтып сорасагъыз, шу Лайлатул Къадир гече болгъан заманда дюньягъа тюшеген малайиклени санавуну кёплюгюнден дюнья тыгъыс болур деп айтып эсгерген. Дагъы да башгъа маънасы асыллыкъ, сыйлылыкъны гечеси деген маънасы бар, къардашлар. Сыйлы асыл Къуранны сыйлы малайикден таба сыйлы умматгъа тюшюрген саялгъа Лайлатул Къадир асыллыкъны гечеси, сыйлылыкъны гечеси деген атны къойду. Шу Лайлатул Къадиргъа шулай маъна бере бир-бир алимлер. Бир-бир алимлер Лайлатул Къадир деп айтагъан сёзге, ай, къадарлар оьлченип гесилеген гече деген маъна бередир, къардашлар. Гелеген йыл Лайлатул Къадир гече болгъунчагъа гьар инсанны къадары оьлченип, гесилип, о малайиклеге тапшурулагъан саялы. Бу сёзню, муну уьстюне, къардашлар, къадарны уьстюне кёп гелген алимлер арасында сёз бар. Нечик де гетген Бараат гечеде айтып да къойгъан эдим. Бараат гече болгъан заманда шу инсанны бир йылны ичинде болма тарыкъ бары о къадар затын малайиклер гёчюрме башлай. Лайлатул Къадир гече болгъан заманда шу Аллагьны къадарын малайиклеге тапшура, гелеген йыл Лайлатул Къадир гече болгъунчагъа шу инсангъа болма тарыкъ затланы ачыкъ этип билдире. Дагъы да Лайлатул Къадир деп айтагъан сёзню маънасы уллу гече деген маъна бар, къардашлар. Лайлатул Къадир уллу гече деген маъна бере бир-бир алимлер. Шу сыйлы болгъан Лайлатул Къадир гечени Аллагьны алдында абуру-сыйы бек уллу болмакъ саялгъа, инсан айтып, ойлашып, пикру этип болмайгъан кюйде бек уллу болмакъ саялгъа, бугъар Лайлатул Къадир деп айтагъан сёзге бир-бир алимлер уллу гече деген маъна берди, къардашлар. Тек кёбюсю гьалда бизин арабызда юрюлеген Лайлатул Къадир деп айтагъан сёзню маънасы йылдан йылгъа ерли инсанланы къадары оьлченип, гесилип, малайиклеге тапшурулагъан гече деп айтагъан маънадыр, къардашлар. Китапларда язылгъангъа гёре, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, муну адаты болгъан алны ерли пайхаммарланы яшавун, ибадатын, олар этеген къазаватланы гьакъында хабарлай болгъан асгьабалагъа, асгьабалар шу хабарлардан пайда алсын учун, шолар уьлгю болагъан кюйде асгьабалагъа. Шолардан къарап, гележекде иман, исламны гётермеге сюйген заманда шу пайхаммарланы хабарларындан, яшавундан таба пайда алмакъ учун Пайхаммар алейгьиссалам хабарлайгъан кюю болгъан. Шолай бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Бану Исраиллени заманындагъы Шамъунул Гъазини хабарын хабарлайгъан заманда, Бану Исраил деп айта, Муса пайхаммардан Иса пайхаммаргъа ерли 70 минг пайхаммар болгъан, жугьут пайхаммарлар барысы да Муса пайхаммарны шариатын юрютеген. Шо девюрге Бану Исраиллени заманы деп айта. Шо заман Шамъунул Гъази деп айтагъан бир къоччакъ улан болгъан. Шо 1000 айны узагъында Аллагьу Тааланы калимасын оьр этермен деп айтып, тюени сакъалындан этилген бир къылычы болгъан, шо къылыч этип, шо тюени сакъалын къоллай болгъан. Шону булан 1000 айны узагъында къазават этди деп айта бу Шамъунул Гъази. Муну хабарын эшитген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалары да бу хабардан сонг бек дамакъланып къалды деп айта. Олай даражагъа етишме болурбузму? 1000 айны узагъына, ай, 80 йылны узагъына къазават этме аз зат тюгюл чю дагъы, къардашлар. Булай уллу даражалагъа етишме бек къыйын болур деп, бек ажайып къалды Пайхаммар алейгьиссалам асгьабалары. Шону йимик оьзге гезик Мугьаммад алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа хабарлай болгъан дёрт пайхаммарны хабарын. Аюп пайхаммар, Юшаъ пайхаммар, Гьизкъил пайхаммар, Закария пайхаммар. Бу дёрт де пайхаммар 80 йылны узагъында Аллагьу Таалагъа да гёзюнгню гёз ачар чакъы заман гюнагь да этмей, динни яйып, исламны яйып, шулай арив кюйде ибадатны оьтгерген пайхаммарлар болгъан. Оланы яшавуну гьакъында Мугьаммад алайгьиссалам асгьабалагъа хабарлагъан заманда асгьабалар бек дамагъы чыгъып къалды деп айта. Гьали бу хабарланы айтмакъ булан Мугьаммад алайгьиссалам англай болгъан, алдагъы умматлагъа Аллагьу Таала узакъ оьмюр берген, узакъ оьмюр бермек булан олагъа яхшы амаллар этмеге имканлыкъ да берген. А Мугьаммад алайгьиссаламны умматы буса оьмюрю де къысгъа, амаллар этмеге де къыйын, олай кёп амаллар этмеге. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда, Аллагьны алдына токътагъан заманда оьзюню умматындан халкъ аз амалы булан Аллагьны алдына токътап къалар деп бек къоркъду дей Мугьаммад алайгьиссалам. Оьзюню досуну, гьабибин Аллагьу Таала къоямы дагъы пашман болмагъа? Аллагьу Таала Жабрайыл малайикден таба Мугьаммад пайхаммарны шу Рамазан айны ичинде Лайлатул Къадр гече деген сура булан сююндюрген. Шу дёрт де пайхаммарны хабарын Мугьаммад алайгьиссалам асгьабалагъа хабарлап турагъан заманда, Жабрайыл хабарлап заман гетген заманда Жабрайыл малайик тюшюп Мугьаммад алайгьиссаламгъа айтды дей. Я Мугьаммад алайгьиссалам, деп айтды дей Аллагьу Таала, сен къыйналып, талчыгъып турасан. Сен шу пайхаммарланы хабарларын айтгъан заманда сени асгьабалар да ойлашды, булай уллу даражалагъа етишмеге болурму инсан деп айтып. Аллагьу Таала сагъа, сени умматынга шу Лайлатул Къадр деп айтагъан сураны берди. Шо Къадр гечени сагъа савгъат этип берди умматынга. Шо гечени ичинде этген ибадат 80 йылны узагъында шу пайхаммарлар этген ибадатгъа берилеген савапдан артыкъ савап берир деп айтып, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам сююндюрген Жабрайыл малайик бу хабарны эшитген заманда, «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр» деп айтагъан Къуран аятны охуду дей Мугьаммад алайгьиссаламгъа Жабрайыл малайик. Бу Къуран аят тюшген заманда Мугьаммад пайхаммар да, асгьабалар да бек сююнген. Бек сююнген. О, сююнмей боламы, къардашлар? Аз ибадат этип, шонча уллу даражалагъа етишип боламы буса? Къуранда Аллагьу Таала Къадр гечени гьакъында булай айта. Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр. Къуранда Аллагьу Таала айта, Лайлатул Къадр гече болгъан заманда биз Къуранны Жабрайыл малайикден таба Лавгьул Магьфузда язылып тургъан Къуранны дюньяны кёгюнде, ай, Байтул Изза деп айтагъан ери бар, къардашлар, кёкде, биринчи кёкде. Шо Байтул Изза деп айтагъан ерге тюшюрдюм дей Аллагьу Таала. Ай, сыйлы Лавгьул Магьфуздан сыйлы биринчи кёкге тюшюрген. Шундан алып айта алимлер, эгер де биринчи кёкден башгъа кёклер сыйлы болгъан эди буса, биринчи кёкге тюшюрмей, башгъа кёклеге тюшюрежек Аллагьу Таала Къуранны. Бары кёкден биринчи кёк сыйлы болмакъ саялы Аллагьу Таала биринчи кёкге тюшюрдю Къуранны деп айта. Гьали бу биринчи кёкге тюшюреген заманда Жабрайыл малайик айта болгъан, ондагъы язагъан малайиклер бары Жабрайыл малайик айтгъан Къуранны башындан ахырына ерли барын гёчюрюп сакълагъан дей. Арадан заман гетген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тарыгъына гёре Жабрайыл малайик гьар гезик гесек-гесек этип 23 йылны узагъына Мугьаммад пайхаммаргъа Къуранны тюшюрдю деп айта. Бу Лайлатул Къадр деп айтагъан гече, къардашлар, бек уллу гече, инсан ойлашып артына чыгъып болмайгъан кюйде. Шону англама сююп, Аллагьу Таала Къуранда айта: «Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Ва ма адрака ма лайлатул къадр». Я Мугьаммад алайгьиссалам, я Аллагьу Таала, сен билмейсен о Лайлатул Къадр гечени нечик Аллагьны алдында абуру, сыйы бар экенин, сен билмейсен ону деп айтды. Инсан ойлашып, пикру этме башласа, шо Лайлатул Къадр гечени ичинде инсан къазанма болагъан даражаланы, сыйлыкъны гьакъындан инсанны гьакъылы да етишмес деп. Шунча уллу зат, къардашлар, китапларда алимлер айтагъанына гёре. Нечик де инсанлагъа айтгъандан сонг, шону сыйлылыгъын бир ювукъ къайдада адамлар англасын учун, Къуранны артында Аллагьу Таала айта: «Лайлатул Къадр хайрун мин алфи шагьр». Бу Къадр деп айтагъан гече, Лайлатул Къадр гече, 1000 айны ичинде этген ибадатдан, гюндюз ораза тутуп, гече ибадатны оьтгергенден болагъан савапдан да артыкъдыр деп айтды. Бу ерде артыкъ деп айтагъан сёз бар, къардашлар. Может, о 2000 айны узагъында этген ибадатдан артыкъ болмагъа да бола. Может, 5000 айны узагъында этген ибадатдан артыкъ болмагъа бола. Аллагьу Таала ону бек биле. 1000 айны узагъында этген ибадатдан артыкъ деп айта. 1000 айны узагъында ибадат этгенден сувап болар деп айтмай Аллагьу Таала. О саялы Аллагь айтды, Шу Лайлатул Къадр гечени ичинде берилеген савапны сен билмейсен, я Расулаллагь, деп айтды дей Аллагь. Гьали бу Лайлатул Къадр гечени сыйлылыгъыны гьакъында эсгере туруп Каъбул Ахбар айта. Бу Каъбул Ахбар Пайхаммар алейгьиссалам заманында жугьутланы уллу айтгъан алими болгъан. Мугьаммад алейгьиссалам гертилигин билген заманда жугьут китаплагъа къарап, Мугьаммад пайхаммар герти пайхаммар деп айтып, ислам динни къабул этген, Мугьаммад алейгьиссаламны бек сюе болгъан. Бу Каъбул Ахбар айта. Алда Бану Исраиллени Муса пайхаммарны шариатын юрютеген заманларда бир яхшы пача болгъан, Аллагьдан къоркъагъан, асил пача, динни юрютеген пача болгъан. Бугъар Аллагьу Таала бирини артындан бири, бирини артындан бири 1000 улан берген. 1000 улан гьариси оьзю етишген заманда бу атасы гьазир этип, давгъа, къазаватгъа ат тарыкъса ат берип, башгъа акъча тарыкъса акъча берип, 1000 уланны артындан бириси, бирисини артындан бириси, шулай 1000 уланны къазаватгъа йиберген. Барысы да Аллагьны ёлунда деп айтып, къазават эте туруп шагьит болуп оьлдю деп айта. Бу хабарны эшитген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабалары бек тамаша болуп, бек ажайып болду дей. Оьзге ерлерде алимлер айта, Сулейман алейгьиссалату вассалам, шу Лайлатул Къадр гече, къардашлар, шу гиши этген ишден де болагъан савабы дагъы да артыкъ деп айтды. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз, инсанны 1000 уланы да болуп, 1000 де уланын Аллагь учун деп къурбан этип, къазаватгъа йиберсе, нечакъы уллу даража бола. Шу Лайлатул Къадр гечени ичинде этген ибадат шондан да артыкъ деп айта. Оьзге ерде алимлер айта, Сулейман пайхаммар 500 айны узагъына пачалыкъны юрютюп, пачалыкъ юрютгенде этген ишге берилген савапдан да, яда буса Зулкъарнайн пайхаммар 500 айны узагъына пачалыкъ юрютюп, шу пачалыкъ юрютгенде болагъан савапдан да артыкъ зувап къазана. О саялы, къардашлар, шу Лайлатул Къадр гече гелген заманда шугъар, шуну къутгъармагъа ярамай, шугъар бек тергев берме герек. Айрокъда артдагъы 10 гюн. Шу Лайлатул Къадр гечени, Рамазан айны 10 гюнюнде бек тергев беригиз. Айрокъда 21-и, 23-ю, 25-и, 27-и, 29-унчу гечелеге бек тергев беригиз. Дагъы да алимлер гючлю айта, 27-нчи гечесине бек тергев беригиз деп айта. Неге? Кёбюсю алимлер шу 27-нчи гечеси Къадр гече болма тарыкъ деген затны айтгъан саялы. Гьали сиз магъа сорав бермей боласыз, къардашлар. Къадр гечени къаравулла деп айтасан, ислам, биз нечик билейик бу Къадр гечени, нечик айырайыкъ, ону аламатлары боламы деп айтып сорав бермей боласыз. Китапларда шу Лайлатул Къадр гечени аламатлары гьакъында эсгере туруп айта. Шу Къадр гече болгъан заманда толгъан ай гече нечик ярыкъ бола. Мисал учун, гьали 15-нчи, 14-нчю, 16-нчы гечелер кёкге къарасагъыз, шу гече айрыча ярыкъ бола, ай толгъан саялы. Айдан таба ярыкъ бола гече. Шу толгъан ай бар йимик, шу Лайлатул Къадр гече де ярыкъ болур деп айтып эсгере. Къадр гече болгъан заманда сувукъ деп сувукъ да болмаз, исси деп исси де болмаз. Арив йылы болур чакъы. Шу Къадр гече болгъан заманда ел болмаз. Лайлатул Къадр гече болгъан заманда кёкде булут да болмаз деп айта, кёк ачыкъ болажакъ деп эсгере. Лайлатул Къадр гече болгъан заманда янгур явмажакъ. Шо заман кёк кёкюреп, кёк кёкюремес, яшын яшнап, яшын яшнамас деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Адамгъа аврув да юкъмас деп айта шо гече. Шо гечени баракатындан. Сигьручулар сигьру эте буса, шо этеген сигьрусунда гючю де болмас деп айтып эсгерип геле. Лайлатул Къадр гече болгъан заманда итни тавушу болуп, яда эшекни тавушун эшитмессиз. Эшитип къойсагъыз да, башгъа гечелерине урушдургъан заманда кёп аз болур итни де, эшекни тавушу. Яда буса вообще болмас деп айтып эсгере. Лайлатул Къадр гече болгъан заманда тузлу сув да татли болур. Тюз айтсам, бираз бу нечик болагъанын англамадым. Тек китапларда бар, тузлу сув да татли болур деп айтып, пресный болур деп айтып эсгере. Шо Лайлатул Къадр гече болгъунча, гьар гезик гюн чыгъагъан заманда шайтан да мюйюзюню, эки де мюйюзюню арасына чыгъар. Амма Лайлатул Къадр гече болгъан заманда гюн шайтанны мюйюзюню арасына чыкъмас деп айтып эсгере. Шо Лайлатул Къадр гечени эртенине гюн чыгъагъан заманда гюнню тюсю акъ тюсге ювукъ бир тунукъ болур. Ону шавлалары бир осал болур деп айтып эсгерип геле. Неге? Неге тюгюл эсе, шо гюн чыкъгъынчагъа жабар ерге тюшеген малайиклер сав гечени узагъында токътамай тюшюп турар дюньягъа, Аллагьны саламы булан. Гюнню бир гесеги гёрюнме башлагъан заманда, малайиклер гётерилме башлажакъ. Малайиклени кёплюгюне гюнню шавлалары жабаргъа тиймей къоймай, гюнню шавласы тунукъ болур, акъ тюсге ювукъ болур. Нюрге ошагъан кюйде акъ тюсге ювукъ тюсюнден болур деп айта. Бир 10-15 минут гюн чыгъып, бир 10-15 минут шулай тунукълугъу да таймас деп айтып эсгерме герек. Амма Аллагь буюрса, айтажакъман. Амма шайтанны эки де мюйюзню арасына чыгъагъан заманда, шайтан гюнню шавлаланы арив этип, безендирип, адамлагъа арив ачыкъ этип гёрсетер. Адашгъан капирлер, адашгъан адамлар бирден-бир дагъы да гьашыкъ болсун гюнге къуллукъ этмеге деп айтып, гюнню шавлаларын оьзге заман, шайтанны эки де мюйюзню арасына гюн чыгъагъан заманда безендирер гюнню деп айтды. Гьали бу затны нюр гёрюнер деп айтып эсгерип геле, къардашлар, Лайлатул Къадр гече болгъан заманда. Эсимде бар, Яхсайда бир Ширван деп айтып бир уллу гиши бар эди. Гече авлакъда гьабиждайлыкъны къаравул этип турагъан заманда магъа, гиччи яш эдим дей, авлакъ аппакъ болуп, нюрлю болду деген. Мен оьзюм де англамайым шону. Арадан заман гетген заманда къайтарып ерине гелди, къарангы болду. Къырыйымда ёлдашым бар эди, огъар сорадым деп айта. Бу гече шулай затны гёрдюм, сен гёрдюнгмю деп айтып, олар гёрмедим деп айтды дей. Бу Къадир гечени нюрю, къардашлар, Аллагьу Таала оьзю сюйген адам болуп тюгюл эсе, дагъы адамгъа гёрмеге де имканлыкъ да ёкъдур. Къырыйында адам бар да туруп, оьзю гёрмеге де бола, къардашлар. Юхлайгъан адам уятып да Аллагьу Таала гёрсетежек, шону гёрмеге сюйген заманда. Амма шу нюрню гьакъында айтсакъ, бир-бир алимлер айта, Аднун деп айтагъан женнетни нюрюдюр деп айта, шо Къадир гечеде о гёрмеге болагъан. Бир-бир алимлер айта, Ливаул Гьамд деп айтагъан байракъны нюрю дей. Бир-бир алимлер айта, Шажарат Туба деп айтагъан терекни нюрю дей. Амма алимлер кёбюсю айта, шо гече тюшеген малайиклени нюрюдюр. Юреги таза, Аллагь сюйген адамлар болуп тюгюл эсе, шо нюрню гёрмес деп айтмас герек. Гьали бу гече болгъан заманда не этме тарыкъ, къардашлар? Бу гече болгъан заманда ибадатларындан этмеге гёрсете. Неге тюгюл эсе Мугьаммад алейгьиссаламны асгьабалары да, ондан сонг гелген бары бусурманлар бу гечени ибадатны оьтгере болгъан. Бу гече болгъан заманда намазлар къылмагъа суннатдыр. Ай, Къадир гечени ибадатны оьтгеремен деген ниятындан шу гечени ибадатны оьтгермек суннат бола. Шу къылынагъан намазлар лап да азы, Абу Лайс Самаркъанди айтагъан сёзюне гёре, эки ракаатдыр, лап да кёбю 1000 ракаатдыр, орта оьлчеви 100 ракаат деп айта. 100 ракаат болмаса да, къардашлар, эки, дёрт, яда алты, шулай бола туруп намазлар къылыгъыз. Таравигь намазлардан сонг чыкъгъан заманда гелип межитде къалгъан къалып, бир 10, 15 минут, ярым сагьат, 1 сагьат заман намазлар къылып турсагъыз, арив болур. Къылагъан заманда нияты да, мен ният этдим сюннет Лайлатул Къадр намазларындан эки ракаатын къылмагъа деп айтып, ният этип намаз къыларсыз. Межитге гелеген заманда, къардашлар, иътикаф ниятына олтуруп къылмагъа яхшы. Неге деп айтсагъыз, иътикаф ниятындан межитде намаз къылсагъыз, этеген ибадатыгъыз 70 керен артыкъ бола. Мисал учун, шо межитде иътикаф ниятындан межитде намаз къылса, шо гече Лайлатул Къадр гечеге расланып къалса, сиз билигиз, 70 керен арта, 70 керен Лайлатул Къадр гечени ибадатны оьтгергендей савап къазанмагъа боласыз. А бу намазы экишер ракаат, эки, эки этип къылажакъсыз. Биринчи Алгьамдан сонг бир керен Инна анзална, артындан уьч керен Къулгьуну охусун дей. Бир-бир алим салам берген сонг, нечакъы бола буса да, Мугьаммад алейгьиссаламгъа салават салсын деп бар. Бир-бир алимлер айта, дёрт ракаат къылыгъыз дей. Эки, эки ракаат этип, экишер, экишер этип. Биринчи Алгьамдан сонг Алгьакумут такасурну охуп, артындан уьч керен Къулгьуну охусун. Шулай намаз ким къылса, Аллагьу Таала шо адам оьлеген заманда жанын рагьат, тынч кюйде алар. Аллагьу Таала къабур азабындан гётерер. Шо адамгъа Аллагьу Таала женнетде дёрт уллу нюрден этилген багъаналар берер. Багъана дегенде багъана тюгюл, нюр уллу авлакъ берер. Шо нюрню ичинде бирер минг уллу уьйлер, къалалар болур шо адамгъа женнетде онгарылгъан деп айта. Шулай асил намаз, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам айта, шу Бараат гечени, Къадир гечени ибадатына оьтгерип, шону ичинде бир-эки ракаат намаз къылса, Аллагьу Таала шо адамны гюнагьларындан гечер. Шо гече малайик, Жабраил малайик гелип, шо къанаты булан шо адамны бетине, башына ишир. Жабраил малайикни къанаты кимге тийсе, Аллагьу Таала шо адамны женнетге гийирир. Гьали китапларда айта, Жабраил малайикни къанаты тиймекликге бир аламат бардыр. Адамгъа, биревге шо Къадир гече ибадат этеген заманда Жабраил малайик тийген буса, шону къаркъарасындан тюк-тюгю ирип тура. Шону юреги назик болур, гёзьяшлары агъылма башлар деп айтып. Шу оьзюню къаркъарасында шу хасиятны тапса, шу аламатны тапса, шо бир малайиклени тийген бир баракатдыр, шону билигиз деп айтып китап. Эгер де намаз къылмай буса, къардашлар, шу Къадир гече тасбигьлер, Къуран охугъуз, зикрулар салыгъыз, нечакъы бола буса да садакъалар этигиз. Мисал учун, Къуран, полностью Къуран охуп билеген адам нечакъы бола буса, Къуран охусун. Амма билмей буса, яда болмай буса охумагъа, Аятул Курсну, Амана Расулу, Иза зулзиланы, Къул я айюгьал кафирунну, Къулгьуну яда Ясинни, шу Къуран аятлагъа тергев беригиз деп айтмагъа герек. Астагъфируллагь, субгьаналлагь, алгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, салаватлар кёп салыгъыз дей. Оьлген адамлагъа бу гече болагъан заманда айрыча бек, оьлген адамларыгъызгъа бек тилегиз. Бу гечелер оьлгенлер умут эте, савлардан бир кёмек болмасмы деп айтмагъа герек. Шу артда 10 да гече межитде таравигь намаздан сонг къалып, къардашлар, шулай ибадат этме къарагъыз. Арап тилни билмегенлер бир керен «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса, шу артда 10 да гечени ичинде, Къадир гечеге расланса, Аллагьу Таала шу адамны гюнагьын гечер. Экинчи гезик «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан заманда Аллагьу Таала шу адамны жагьаннем отундан къутгъарар. Уьчюнчю гезик гьакъ юрекден «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса, шу адам женнетге гирер дей. Но арапча билегенлер, къардашлар, шу Къадир гечени сыйлылыгъын эшитме сюе буса, «Ла илагьа иллаллагьул гьалимул карим, субгьаналлагьи раббил самавати ва раббил аршил азим» деп шулай уьч керен айтса, Лайлатул Къадир гечени сыйлылыгъына раслангъан йимик савап къазанар деп айтмагъа герек. Дуа этип тилеген заманда китапларда айта, кёбюсю гьалда сиз тилегиз, Аллагьу Таала савлукъ берсин бизге деп айта. Гележекде кёп ибадат этмеге. Гьали болгъунча этген гюнагьларым бар эди буса, этген гюнагьларымны дюньяда да, ахыратда да яшырмай яшырып, гюнагьларымны геч деп айтып, шу къайдада тилегиз Аллагьгъа, шу Къадир гечеге расланса деп айтмагъа герек. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Таназзалул малаикату вар ругь. Вар ругьу фигьа. Шу Лайлатул Къадир гече болгъан заманда малайиклер кёп, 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 кёп болуп, кёп малайиклер тюшер деп айта. Гьатта китапларда айта, Сидратул Мунтагьа деп терек бар кёкде. Оьзю Жабрайыл малайик де, ону дёрт де янында малайиклер шо терекни бир бутагъында намаз къыла деп айта. Шулар бир межитинде бар. Шондагъы малайиклер тюшер деп айта, Лайлатул Къадир гече болгъан заман. Лайлатул Къадир гече болгъан заман, шо малайиклер тюшеген заманда женнетдеги гьуру къызлар айтар: «Бу не тавушдур, бу не гечедир?» — деп айтып сорагъан заманда женнетни хазначысы Ризван малайик айтар: «Женнет агьлюлени гёрсетеген гече», — деп айтып жавап берер дей. Шо гече болгъан заманда бары женнетге гиреген адамланы гьуру къызлагъа гёрсетер Аллагьу Таала. Булар, бу малайиклени къолунда Ливаул магъфира деп айтагъан байракъ болур, ону Мугьаммад пайхаммарны къабуруну уьстюнде салар. Ливаул рагьма деп айтагъан къабур болур, байракъ болур, ону Каъба уьюню уьстюне чанчажакъ. Ливаул карама деп айтагъан байракъ болур, ону кёкге гётерилген заманда Мугьаммад алейгьиссалам бакъдышны салгъан бир уллу таш уьстюне, Палестинада. Шо ташны уьстюне чанчар, шо ерге чанчар деп айта. Дагъы да Ливаул гьамд деп айтагъан байракъ болур. Аллагьу Таала буюруп, кёкню, ерни де оьзю тийишли гёргенге чанчар деп айта. Шу бары малайиклер, бары бусурманлар уьйлерине гирер, тек шо ожакъда ичегенлер бар буса, яда ички бар буса, яда буса зина этегенлер бар буса, сигарет тартагъанлар бар буса, къардашлыкъны бузуп, дослукъну юрютеген ожакълар бар буса, тайпа-тухумну арасында татывсуз турагъан ожакълар бар буса, киринмеге борчлу болуп, киринмей, нас кюйде шулай адамлар бар, ожакъгъа гирмес шо малайиклер. Би изни раббигьим. Бу малайиклер Аллагьны буйругъуна тюше деп айта. Гьали Аллагьу Таала малайиклеге тюшюгюз деп айтып буюргъунча алдын, кёкдеги малайиклер Лавгьул Магьфузгъа къарар деп айта. Шонда яхшы ибадат этген адамланы этген ибадатларын гёрюп, гележекде ибадат этегенлерин билип, шоланы гёрмеге кюй ёкъ экен деп айтып, бек гьашыкъ болур деп айта малайиклер. Аллагьу Таала буюргъан заманда шолагъа тюш деп айтып, малайиклер тюшер деп айта. Тюшген заманда бу ерде де Аллагьу Таала бек рагьмулу Аллагь. Гюнагь иш этип турагъан адамланы гюнагьларын яшырып, ибадат этип турагъан адамланы ибадатын гёрсетер деп айта малайиклеге. О заман малайиклер айтар Аллагьгъа: гюнагьларын яшырма да яшырып, этген ибадатланы ачыкъ этген, гёрсетген Аллагь, гавурлар, капирлер айтагъан сёзлерден таза шо Аллагь деп айтып, Аллагьны гьакъына айта чы да, Аллагьны къызы, уланы, яшы бар деп айтып, шо гавурлар айтагъан сёзлерден Аллагь таза деп, шо къайдада Аллагьны эсгерер шо малайиклер. Айрокъда, къардашлар, шу гечелерде гюнагь этгенлер бек тавба этсегиз, шу тавба этеген ожакъда бек болур деп айта. Малайиклер тюшген заманда малайиклер айтар: тавба этип йылайгъан адамланы янына барайыкъ деп айтар дей малайиклер. Аллагьу Таала гьадиси къудусда айта: «Субгьаналлагь» деп айтагъан тавушдан эсе, тавба этип, гьёкюнюп йылайгъан адамны тавушун мен бек сюемен деп айта дей Аллагьу Таала. Шо тавушну, шо Аллагьны сёзюн англагъан заманда малайиклер айта: «Субгьаналлагь» деп айтагъан тавушдан эсе Аллагьу Таала йылайгъан адамланы, пашман болуп, гьёкюнюп йылайгъан адамланы тавушун бек ушата. Шо йылайгъан адамланы янына барайыкъ деп айтып, шо йылайгъан адамлагъа Аллагьны саламын етишдирер малайиклер. О саялы шу артдагъы гечелер тавбаны гьайын бек этигиз. Шо гече болгъан заманда малайиклер «Саламун гьия», Аллагьны саламындан тюшер деп бар, къардашлар. Аллагьны саламы деп айтагъан зат бек уллу затдыр. Аллагьны саламы болгъан заманда шо гече аврувлар болмас. Аврув, биревге аврув юкъмас. Аллагьны саламы болгъан заманда кёк кёкюреп, яшын яшнап, шо яман къоркъунчлу затлар болмас. Аллагьны саламы болгъан заманда шо гече сигьруну гючю де болмас. Аллагьны саламы бек уллу затдыр. Биз гьар заман ёлукъгъан заманда «Ассаламу алейкум, Аллагьны сыйлы саламы сагъа болсун» деп айтабыз. Шу сёз бек уллу затдыр, къардашлар. Аллагьу Таала Нугь пайхаммаргъа «Аллагьны саламы сагъа болсун» деп айтып, Аллагьны саламы болгъан заманда Нугь пайхаммар 950 йылны узагъына халкъны динге чакъырып тургъан. Халкъ ислам динге гирмеген заманда ахырда Нугь пайхаммар шо капирлени барысыны уьстюне оьр болду деп айта. Аллагьны саламы Муса пайхаммаргъа берген заманда артына Фиръавун тюшюп, Муса пайхаммарны, жугьут халкъны оьлтюрмей деп айтып, артына тюшген заманда Аллагьу Таала Муса пайхаммаргъа денгизни эки ярымына да ярып, Муса пайхаммарны халкъындан къутгъарды деп айта. Аллагьны саламы Иса пайхаммаргъа болгъан заманда, къардашлар, Иса пайхаммаргъа оьлген адамланы сав этеген кюйде Аллагьу Таала пагьмуну берди деп айта. Аллагьны саламы Ибрагьим пайхаммаргъа болгъан заманда, яллап турагъан отгъа ташлагъан заман отну иссилиги сувукъ болду деп айтып эсгере. Аллагьны саламы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам болгъан заманда Мугьаммад пайхаммаргъа халкъ учун шафаат этмекни ихтияры берди. Аллагьны саламы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына, халкъгъа болгъан заманда, шу Рамазан айы йимик, Бараат гечелери йимик, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам йимик шулай уллу рагьмулагъа ес этди Аллагьу Таала. Аллагьны сыйлы саламы сагъа болсун деп айтагъан сёз, къардашлар, бек уллу сёздюр. Шо малайиклер Аллагьны саламындан Къадир гече болгъан заманда бары бусурманлагъа берер деп айта. Гьали сорав бермеге боласыз: не учун, не зат саялы Аллагьу Таала бизге шу уллу даражалагъа ес этди деп айтып сорасагъыз, бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам артдагъы заманларында, оьлме ювукъ болуп турагъан заманда, къыйналып, талчыгъып тура болгъан. Мени умматымны ахыры нечик болур экен, Аллагьны саламы болурму экен деп айтып къыйналып турагъан заманда, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберип айта Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа: «Я Мугьаммад алейгьиссалам, къачан болгъунча умматынг саялы къыйналып турарсан? Шолагъа пайхаммарлагъа болуп турагъан даражалар болуп тюгюл эсе, Аллагьу Таала шоланы дюньядан жанын алмас», — деп айтды. А пайхаммарлагъа болгъан даража недир деп айтып сорасагъыз, гьар гезик Аллагьу Таала пайхаммарлагъа малайиклер йибереген заманда, башлап малайиклер пайхаммарлагъа айта болгъан: «Аллагьу Таала сагъа салам бере туруп шулай зат эт деп айта, Аллагь сагъа салам бере туруп шулай зат эт деп айта», — деп айтып, Аллагьны саламын етишдире болгъан малайиклер пайхаммарлагъа. Шо кюйде, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссаламны юрегин алмакъ учун, шону сююндюрмек учун, Лайлатул Къадр гече болгъан заманда миллионларына, миллиардларына малайиклер барысы да Аллагьны саламын бары бусурманлагъа береди. Я Аллагь, шу Лайлатул Къадр гече болмакъ булан бары бусурманлагъа Аллагьны саламы болсун, я Аллагь. Шу авруйгъан адамлар бар буса, авруйгъан адамлагъа да Аллагьны саламы болсун. Къыйынлыкъгъа тюшген адамлар бар буса, шолагъа да Аллагьны саламы болсун, я Аллагь. Иманы, дини осал адамлар бар буса, шоланы иманы, дини къатмакъгъа себеп болагъан Аллагьны саламы болсун, я Аллагь. Гавурлар, капирлер ислам динине болмай, капирни ёлунда юрюп тура буса, Аллагьны саламы шолагъа да болсун, ислам динине гиреген кюйде. Бусурман гьукуматлагъа душманлар зулму этип тура буса, шо бусурман гьукуматлагъа да Аллагьны саламы болсун. Сириягъа болуп, яда Палестинагъа болуп, яда Бирмагъа болуп, шулай бусурман гьукуматлагъа да Аллагьны саламы болсун. حتى مطلع الفجر, шу кюйде Аллагьны саламы эртен танг болгъунча болур деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатымдан башлап магъа да, сонг сизге, барыбызгъа пайда алма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, алдагъы жумада айтып да къалгъан эдим, гетген жумада айтылмай да къалды. Шу майдан гьакъындан яшы да бек ертерекде йыгъылып, бек де авруй. Алда да айтып да къалгъан эдим, докторлар дагъы да комагъа тюшсе, айыкъмай къалмагъа бола деп айтып да айта. Шо къатын бек йылай туруп гелген эди, магъа бир кёмек болмасмы экен деп айтып. Бола бусагъыз, гьар оьзю гючюгюзге гёре тюпде яшик болажакъ, шондан ким нечик кёмек этип бола буса этсегиз, иншаллагь, Аллагьны янында бир салам болур.